Laus, nej nyob tsev los nej ua dab tsi na los? Nug peb cov tau noj mov. Yog koj tab tom xauj xov tooj mov, koj tsis paub li twb nug tsi na. Laus, koj niam koj txiv lawv noj tsis yug koj, koj yuav zoo nkauj luaj na. Xav paub koj nug kuv niam lawv mas. Peb ces peb haus cawv thiab noj luam yeeb ua xwb, es thiaj yug tau tej tug tsw luam yeeb ntxig li koj xwb mog. Laus, koj tus txiv tau sib tso tus tau, es peb tuaj tham kuv mas plaub na. Kuv tus txiv ntau tsis tau tus tau ntshe koj tus tau. Ua cas tuaj tham hluas nkauj es koj yuav nug ub nug no li? Yog koj hlub cas? Koj nug kuv luag tej plaub koj xwb cas?